Nika ma dewe de fetelîme, dewe de fetelîme, waru de fetelîme, nîya ko de fetelîme, ameyme ta, silîye vorena, senik mendo ke bivoro, vorena. Na çorê dîne, kam zere doro bivênîne. Bêrê çorê dîme. Ma ve xêr. Bê, dayê, bê ala bê, bê di hîrê çeku qesey bikerime. Dayê zere der a, dayê zere de kar kena, dayê çê ra, dayê semta, bê, bê lê ma. Nîya to ra ma bonco kameraman, dayê wes a, se kena, rind a? Tu wes a. Zahmetune ke vêna, hal usul. İyidir. Torn, laj, pêro rind ê? Rind ê. Haq ardo hure ke rind ê. Namê to çik o dayê? Namê mi Besra. Besra? He. Beser, Besra? Besra. Besra. Dayê to zere de kar kerdêne? Çi kar kena nika? Soba kon ci. Soba kena ci. Serd o. Raştî ke warê sima zaf serd o. Serd o, serd o. Sima kamcî asme de amey tika ware? Xeylê wext amey ware o? Hezîrane. Hezîrane de amey ware. Ti tika waru de teyna ra ya kes lê to de esto? Estî, şî de. Ti nika teyna menda ta? Ya. Domon momon, çênê to, to ayên to de ordim kenê? Kenê, ma nêkenê. Dewe de kam esto, kamê to esto nika? Dewe de esto, qocê mi esto, lacê mi estê. Mêrikê to, ya, domonê to. Ê nika ti ça teyna ca verda, ê çay şî uza? Şî îş kenê. Îş kenê. Hêgawu çînê, vasu çînenê. Xebetînê, xebetînê. Xebetînê, hena ma? Şata de xebetînê. Ya. Malê barî ame şî, nika gay tewera wana nîyamê, hena ma? Mangî ênê. Mangî nîyamê? Ênê. Saet 5 de ênê. Saet 5ine de mangî yenê. Mangu kot dosena ti? Axile de. A, uza dosena. Mangî ke amey, mangu uza dosena. Tika waro. Tika zere waro. Ya. Waru de dunike esta? Dunike, cawo ke postiku nanê ro, wera avê postik nênê ro. Da mi zavot dunik munik dê weşî. Day weşî. Da mi zavot. Ax ve mi ro bo. Şerkerdoxê ma delal, wera avê dunike bîye. Zere warî de dunike bîye. Dunike de çi nênê ro, postik nênê ro. Zere postiku de çi bî, day? Ha, zana, pendir bî, ron bî. Duraq bî. Duraq bî. Payîzdo bî. Payîzdo bî. Ax ve mi ro bo. To her çî zana. Do bî. Do bî. Ya, do zerê meske de bîyêne hest, hene ma? Ya. Bîyêne wes, bîyêne tirs. Hen. Vêrd ra şî dayê. Vêrd ra şî bo. Se bikerime. To ra xatir wazon dayê. Na saete xatir ve to. Hadi rind qaytê xo be. Hadi. Sağ ol, sağ ol. Hadi.